Bo sa tòg un tiki no masha djakitea pasobra di mes nos kategorianan na Boneiru ta otro, nos garoshinan to nos a bin representá tòg pa kompetí ku esunnan di Kòrsou. A bai basta bon si teka ainda. Kon bai ku esta dia kinan kon boso ta pasando bo sa Boneiru nan ta wak ki bo ke bisa nan? No, nan tin ku prepará ya. Ami ke bisa esunnan di Kòrsou pa prepará pa bin Boneiru pa nan por tambe por enjoy e karera di Boneiru ku ya ku ta un tiki mas largu tambe ku esun kompará ku djakinan. Pero all by all e ta bon si. Ki dia esun di Boneiru lo bai ta? Probablemente kuminsamentu di desèmber. Bo mi ta invitá bo pa bo kumindá e pueblo di Boneiru ku ta sintá ta wak bo. Mi sa bo famia e nan ku ta sintá ku ta mi ta kere ta ke tende di bo tambe kon bo santá aki na na mi. No, sende sende. Saludo pa tur e bronan, tur e famianan, mama ta ei, tur hende ta ei, nan sa ku nos a bin represent tòg. Saludo pa tur hende na Boneiru. Kòrda ku nos ta ei, nos a bin represent tòg ku e garoshinan. Te ainda tin algun ku ta den klase pa klasifiká. Nos ta enjoy saka kara di Boneiru tòg. Tin mas ku ta koriendo? Mas di Boneiru ku ta koriendo? Boneiru bin ku shete garoshi aktualmente. I kon nan ta den e loke ta e partisipashon aki? Bo sa pa bisa bo flet e garoshinan di Boneiru ta un style manera ku kickboxing, heavyweight ku lightweight. Nos mas tantu ta konsentrá riba e heavyweight. Nos a trata di saka poko peso pa nos por join tòg e parti. Kòrsou tambe a arma un par di garoshi spesial ku un tiki peso pa kompetí ku nos. Pero all by all nan ta bon. Bon karera ta tin. Leonel, danki i tur kos bon. Mi ta kere pa sobrá di dia i bo mester safe bek na Boneiru, ho? Bon, danki. Danki. Wak, esaki ta unu, ta un kreashon di Ayubi. Farid Ayubi te ku su amigunan ta traha nan. Ami aktualmente mi ta un boneriano bibá na Kòrsou. I ya, nan a pidi mi, Ey, bo por duna nos un man stuur e outo? Anto mi a tuma e outo awe prome bia. I ya, así e trabou ku mester wòrdu hasi. Kampion awoki. Great, great. Anto kua pa Ayubi nan bo ta koriente ora? Si, si, Farid Ayubi nan. Pa Boneiru, dus. Pa Boneiru. Kompleto Boneiru. Kuantu kuantu tim a binsi bo sa? Ya, ta ke men ta amigunan, ta kon a ser e grupo di tur e konosínan, tur ku sa ser ku garoshi aya banda, i nan a bin bon. Un seis pa shete garoshi ne. Awor, mas kon manera ta bin kompetensia na Boneiru tambe? Ey, ey, nan no sta. Esey ta mas heavy pasobra no ta bay shen meter so. Ta un careda di distancia largo, tres shen meter, ma eynan bo ta proba ki tur bo garoshi ta soporta y cua speed bo guia. Claro, claro. Ey, pabien, pabien, campeon, bo a con Copa Boneiru aki. Bo mester, nos ta contento. Bo mester, bo ke manda un saludo pa Boneiru? No, si, un saludo pa tur hende na Boneiru, pasobra nos a caba nos ta e hermannan.